Nuh, itu punya Mbak Aang. Mana? Mana? Sudah ya, sudah. Sudah. Mbak cium dulu. Lawan Ang mang dek ora tarik tanumu Ang dek kayak meja. Bilang sama Mbak Aang. Ayo ngomong gimana? Mbak ini punya sampean, ayo bilang. Bilang ya apa iki engko tak ombenani wedang putih mari kira tak jaluk gak oleh-oleh temenan. Wis ya. Sudah ya nak, sudah tak ambil. Sudah. Sudah ini. Nih. Kok terus jajane wingi rek adik nih rek lo lah tak jaluk gak oleh iki lho jajane. Ndak. Ndak ya apa iki lek watuk aku ya wedi lek watuk e. Mana tak ambil. Mana ya tak ambil ya.